Hello. Hi, mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye. Nous vous saluons à ceux qui aiment Azwan TV partout où vous êtes. We greet you dear listeners wherever you are. Tunawasalimu ndugu wapendwa mahali ambapo mulipo. It's your boy me with the 6 the big monster son of Mwebwe son of God Pro avec The public boy. Yeah, ni vya bindi nyene twama tubasaba, ni vya bindi byo kudukunda, vya bindi bituma tuja muri mudo. Ino munsi ni with 6 avec Dosi Buja. Gira vya bindi vya sabone, like na commentaire nyinshi hama twese tube muri Azwan we are the one. Ino munsi dufise show ishushe show kubwa. Hello, hey! Today no munsi ndabizi tugomba tuhatwike. Leo tuko na show kali yani. No munsi turatwika kabisa, dufise inkuru iryoshe sana. Yeah, no munsi dufise amakuru yerekeza kuri Ndugwe Desideratus MMP Megreme Perza the big monster the Bantu boy big Falias n'ayandi menshi Mr Ngangari Mr Konzi Mr Ndakumisinze n'izindi nyinshi ni Falias big kiongozi w'umuziki ndundi ni Falias big umwe mu bantu bagize umuziki kwisi ni Falias big ndakubwira ko ino munsi ni amakuru ashushe. Oh my god. Tusama amakuru ashushe ya Big Fizzo. Big Fizzo amaze imisi ari trend sana makino gihe bivanye nuko usanga hari abana bari bagenda baramwiyumvira. Atwovuga nk'akarorero tuherutse kuba inkuru ya Dramati murayibuka murazi twebwe turabavugizi. Niko novyita. Ya twe turabavugizi twemeje ko tuzovugira mwebwe canke umuziki ndundi muri rusange. No musi rero abantu benshi ndabizi ko ndishirike Dosi Fizzo baramuzi. Fizzo ni Ndugwe ni cyamamare. Ni Fizzo tuvuze umuziki kenshi mu Burundi umuntu wari we wese aca yumva Falias. Ego turumva bacancu wa misi ariko umuziki wino musi ni catwumva Fizzo. Yeah, tuvuze umuntu bitwa Beni ujya mu jama mitwa gute? Numari koresha itabi, koresha umwanya. Pito koresha umwanya. Ye rero ino munsi twe tuyipresente ku majambo ariko yagiye aravugwa cyane amwe mu gusuzugura uwo twiyita kari ikimana mu muziki wacu siko twita Katosti legendary. Yeah. Donc ni koresha umwanya tubifata gute ni koresha umwanya agomba kwinjira mu bintu bitamuraba juste agomba kwataka Big Fizzo akoresheje ibinabiriya. Mu bisanzwe murabizi kamaze nkore casque ya mu bisanzwe murabizi yuko nta muntu numwe mu bantu batanywa inzoga ngaha muri industry. Bivanye nuko inzoga ni kinyobwa abantu bahurira ko mu rubanza kanaka canke usohotse ukavuga ati reka mbe ndafata kamwe. Big Fizzo hari video imaze imisi sirikira sinzi ko twomaza tukayibereka canke reka tuyibereke muce mugira nti muce muvyibonera mubone ko Azwan tuzana ibintu biri special. Yeah, twamatuzana ibintu biri special. Update news trend zose twatuzifise. Dufite turi ngaho kubera mwebwe siko none. Maze muri abino video kwanza. Fizzo yaborewe. Yabaye indembe. Yo, ndibaza video mwayibonye okay. Mu bisanzwe Big Fizzo kuba koresha umwanya yamufashe video yaborewe sinzi ko ari koresha umwanya yayifashe sinzi ko ari uwundi muntu yayifashe. Umva Dosi nubwo utobufite ubwenge canka kaburi umwana video ni koresha umwanya yayifashe parce que ni video none harandi hantu wajasirikiye yasirikiye ku rubuga rwa koresha umwanya yidugije ku mbuga kugira ngo itangure gusanza ariko haje n'ubusinda yatahura mbe koresha umwanya na Falias mbe bari babivuganye cyane mbe koresha umwanya umva ni creativity twovuga nshasha yazanye canke n'ubutandero bro. Koresha umwanya mu bisanzwe kujya no gutindero bro kuko nta muntu adafisa amadefo mu bisanzwe. Je ndafisa amadefo wowe urafisa amadefo. Koresha umwanya koresha itabi nawe nyarafisa amadefo yiwe ujya muswera urumva rero nta muntu numwe atagira defo bro. Rero nimba tufate nka so umubonye ko defo ntiwobona ahantu so ariko arasoba ngo cumufotora ngo werekane ngo iraba ngo nakana naka. Dufate Big Fizzo hajya mu bisanzwe ni papa w'umuziki ndundi. Ndabizi nabizi. Rero nk'umuntu nkakoresha umwanya ari mu bana ari mu bantu bagize no influencer ari mu bantu bagize industry nitwo mubanira kuri ico kintu. Rero kucafata nka video nkijya abona ko yoshobora gucafuza nka Big Fizzo akayishira ku mbuga abantu bakayibona bro kijya ni kintu kibabaza abafana sana. Ndibaza warabibonye no mu makomantere ukuntu abantu bashatse kumwataka akoresha umwanya bishaka ku bintu birefu sana.
ntaco vyarabaye ariko ngaha tuje guhaga sopo koresha umwanya meshere baniga nkatwe siko none Yo. abo dusanzwe dukora akazi kamwe ko gupromotinga canke ko kwamamariza bamwe canke kuvuga ibiri ko biba muri industry muri rusange ni kuvuga twa dukwiye kwihangira kwanza tukamenya mbega avake mvuga ayo majambo ninde ngomba ndayavugekwe canke ninde shaka ndayabwire canke ni gute no yavuga bisanzwe bro nk'abantu dusanzwe dufise imbuga zikurikiranwa n'abantu hari akantu ushobora kuronka avuga ati bro aka kantu ari je ntangwe kugashira ku mbuga ko krafts ikintu ko yungura kuri brand ya me abara kantu keza akantu gafise sense bro nka Big Fizzo hajya Big nuramaze imisi ubona amastati Big Fizzo yandika vraiment koresha umwanya aho uri hose koresha umwanya bro koresha umwanya ntitukwanka urazi ko turakunda ibikorwa ariko kwanza je ndumufana w'abantu benshi ndi n'umufana wawe bro me ibintu ukora kandi je ndumufana w'abantu benshi na Big Fizzo n'umufana wewe kandi wa mbere mugabo ukoresha umwanya ibintu ukora sivyo bro gerageza upunguze kugira ngo hari ibintu twitwa basi inkebuzo bro iyi ni inkebuzo muri market iyi ni inkebuzo ko umuntu nka Big Fizzo n'umuntu afite urutoki ariko gusa ivyo wakoze wonyene uraba mande wewe wicira ukabihanirwa sino nzoga z'ibitoki no Big Fizzo ni wa muntu ushobora gusanga ari muri club ariko inzoga y'iprido 300 450 none umuntu yoreka kuborerwa gutega bro kwena rimwe urawikuramo ubwenge umujamo natikuye mu bwenge bro nko gufata nkakoresha umwanya uri muri zasongo wewe akaca guposta wewe ntaco ibisaya niyo gendera heke posting ari ahantu mu binure bro ujya mu petse ujya mu jama akoresha itabi ntaco bimubwiye man koresha umwanya n'ukuri respect to you my bro me wararengeye akarimbi man waradekonya ahubwo bro waradekonye sana man ivyo bintu tuvuge nk'abaniga wewe ukoresha umwanya koresha ifege warasarishije byatari ndak wapi nabishasha we ntukaze ndakintu uswera man nitukwanka mugabo bro wadekonye byatari bro nubwo buri Goliath twe turi ba David siko no David man chupo waradekonye sana indero wubahe Big Fizzo ni legend si waba petit bita ba legend ngaho yarabikoreye afise sentire nyinshi zamabara yose nayo utazi nayo uzi yose arayafise bro we petit je bintu zosubire man okay abakunzi ba Dosti na Wiz 6 the big monster man nitwaje ngaha ngo tubarambire canke ngo tubabwira ibitari ibyo canke ngo tubabwira amafuti juste twe twaje ngaha juste tubereke ko hari ibintu bagira abantu mano ari ibintu abantu bagira bikaca bituma umenga twova mu gacerere tukabivuga kwe bikaba ngombwa ko tubivuga koresha umwanya respecting abandi kugira nanje nze shikirwe kugira ndakubahe nawe bro bisaba ko zomanza ubaha abandi Big Fizzo wewe odandaza makuru yiwe kugira ubeho me ucushaka kukorora abantu benshi babayeho kubera Big Fizzo azi ibinyamakuru cyangwa ngira ji yaramwimye kumusomya hongo yarakumye gusomya cyangwa ujya munsi mwari kwaza ijya video ntakuntu wari kuyifata byagenze gute video ntari kuyifata nawe atari muri kajya kabara ahubwo koresha umwanya yari yaherewe yari yaherewe we bro yaciye agira jaru ijya video barayiposta kweli wewe man sio fresh bro weji ubahe mugabo kandi urakaze tora big up kwanza urakaze mugabo gusa rero indero ibintu byose utabikora ugomba wigira nk'aka page kajya duheruka kudisinga oyo tone dukunda ubuyu wayi man dazi yavyumvise siko none byumvise ndibaza sezera abakunzi ba Azwan TV abakunzi ba Dosti Buja with 6 mubandanye mudukurikiranya tugiye kuba update news trend muri no misi zigezweho amakuru yose agezweho muje kuri YouTube mu following Azwan TV muje kuri page yacu mwandike Dosti Buja mu following abakoresha code promo muyuke gukoresha code promo ya Azwan canke ya Dosti my god ego my G my people man ndabakunda sana ye turabakunda byata kubwanyu turabakunda byata bazonshiramo kubera mu ryohe gusa none tugiye kuba bose mugume muvuga Azwan ya the one so boy me Wiz 6 the big monster son of Ja pulo avec Dosti Buja oh my god bisous ciao ciao